Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, nuima saflar-euq cardawq garkawv mae. Tiqkawv lof-aer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma de. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf maqaer, yawqyawq navluf maqaer, Kalizaq deuq maqaer, lawrkiqzaq deuq maqaer, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav naeqlaf-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq byaq-uir navmaqtser caer-eu Aqkaqzaq yawqghaq navluf-eu khoertav javluf-ur. Miqyaer-euq nuisar ya-eu jeq hawr-eu saflar zir yadaef-eu jeq, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-eu deuq-euq lafsawq mae. Lafsawq teu ya-euq tsawrhaq mirtsaq khoertav daef ngae tiqkhaeq yasaq nga laer-aq, aqkar karzir keuvlar nar, saflar paw yarzir smrmuiq smrbaw baw-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Saflar paw-euq smrmuiq muiq-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar zir yadaef-eu jeq ya-awr, tiqjawr-iq shir-eu nar-eu maqbaw-a. Mawq-ir juf-ir-eu maqbaw ni yadaef-eu ya-eu mae. Teumirnae, shiqshaq jir paw smrmuiq muiq-eu jeq-aq, heugar sarcaev nya maqnyir-a. Shiqshaq jir paw smrmuiq muiq-eu jeq-aq, piq-ir byov-ir cawv-ir nya mae. Aerkhawf, saflar paw smrmuiq muiq-eu jeq-anr pov-awr pov yataq-euq tsawrhaq smq-ir-eu maqbaw-a. Jirjeuq anr-eu mae. Teumirnae, Jarlif-anr hawngae heulof-aer yamawr-eu mae. Daef ngae Yeqsur gharduq daef-awr mr-eu tsawrhaq shir nar, yawqha gharduq jirjeuq mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf-awr daefcaw mrcaw-awq. Aqdui tiqkhaer larkhaeq daef ngae, aqdui nae Miqyaer gar mrtaq-euq khoer-aq, jirjeuq jeuq-eu laer-aq, yazir keuvni jeuq-eu mae. Teumirnae, maqjan-eu deuq khawf noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer-anr janlar-awr, Miqyaer gar mr-awq. Kalizaq geuf-eu gar nae maqjan ni yawqha nuinoeq teulof-aer taef-aer daef-eu deuq khawf noeqpov-awr Miqyaer gar mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu nuima saflar-euq cardawq garkawv jawr ma. Miqyaer-aq, aqdui-anr yawmuiq-aer bosav-eu ghaq mae. Jaceuq-eu sanqbof 23 yawnyir 1 hawr-eu 6-anr hawsher. Aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr mae. Ngar tiqjeq loq-eu maqjav. Nyoerjawf ni ghae-eu garja duq-anr aqyawf ngaq-anr bi yuflaf-awr, nuisar ya-eu lawrbaq dawqpae aqyawf ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu mae. Ngaq-anr ghaq yawshuif bif-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli ni aqyawf ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Shir-eu narsmr lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer ngar ya ir lawrhawr khawf, yawhaiq jeq ngaq-anr lavcawv lar gar ngar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, nawq-euq gawqyoeq hawr-eu dacuir ngaq-anr nuisar bya-eu mae. Ngaq-anr muir-eu deuq khawrmawr gar nawr khawqjeq shardanr laf-euq mae. Uqduq-anr cir laeqnaeq laf-awr, ngaq-euq khmqmaq byankhar luf mae. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu, nawr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq maqshir tiqyir ngaq-euq khoertav maqbyaer ni caw tae le taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq nymr lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir jawr ma laer car-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ngar garkawv yawhuiq smr jeq aernaeq ma. Tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ngaeqghae-awr bidzaq bidawr naeqlaf-eu Miqyaer mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, uvlanr-awr bosav-awr hawpir naeqlaf-euq yawsanr mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq jir-euq maqbaw ni gaqnaeq laf-eu Miqyaer mae. Garkawv heu smr jeq-eu lafkhoer, yawbae-euq kawv lafkhoer, aqdui-anr nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bosav-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr nuijan anr-eu mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq-eu lafkhoer khawf, nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, nuima sharduq jav mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq-anr yadaq-euq Miqyaer-euq zaq nuima khaqduq ni ghae-eu mae. Garkawv smr jeq tiqjeq-eu lafkhoer khawf, nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, huiqdui dui-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jir-euq maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq heu smq kawv lafkhoer kof jeq maeqnaeq laf-eu heudeuq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Nymq-mr yawbae-euq kawv-anr nae Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer dzawgeuf ma. Miqyaer-aq, aqdui-anr ngaeqghae dan teqnaeq laf-awr, bidzaq bidawr-awr, bidm bighaq laf-eu Miqyaer mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr bo yawr bo-eu yawsanr mae. Ngar tiqjeq lof-eu maqjav laer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bosav-eu mae. Miqyaer aqjeq pyeuf ta, yawr bo ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqjeq mrla laer hawngae mawrlar-eu mae. Aqjeq mawrlar ta, bosav nya-eu mae. Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr nuijan anr-eu mae. Ngar tiqjeq-iq maqloq, khaqmae tiqbyan ni aer peuq-eu mae. Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-eu tiqjeq-iq maqnymr. Miqyaer-aq, uvlanr-awr bosav-awr hawpir naeqlaf-euq Miqyaer mae. Nyoerjawf ni ghae-eu ga jaqduq-anr aqyawf ngaq-anr bi yuf naeqlaf-awr, nuisar ya-eu lawrbaq dawqpae sheuqghae naeqlaf-eu mae. Aqyawf ngaq-anr ghaq yawshuif biflaf-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli ni aqyawf ngaq-anr yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-eu mae. Ngar shir-eu lawrkhmq lawrgawv-euq narsmr nyiq caev-aer ya ir ghae khawf, yawhaiq jeq ngaq-anr lavcawv lar gar ngar maqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-awr, Miqyaer-euq gawqyoeq khawr-eu dacuir ngaq-anr nuisar biya-awr, ngaq-anr nuisar bi of naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gawqyoeq khawr-eu dacuir aqjeq aermawf ta. Gawqyoeq-aq, nuisar bi of-eu jeq mae. Aerkhawf, dacuir-aq, aerdawq maqnarhaq nar yuiv-eu jeq mae. Aqdui Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu tiqpov nar, naqlaeq laeq nar, dacuir nae ya yuiv mae. Teumirnae, Miqyaer-euq gawqyoeq khawr-eu dacuir ngaq-anr nuisar bi of-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer daefluf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq nuima sharduq jav mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqdui-anr yawmuiq-aer bidaef laf-eu mae. Aqyawf ngaq-anr yarmof nyoerjawf ni daef-eu daega-anr bi ga yuflaf-awr, yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, aqyawf ngaq-anr ciqcurni ghae-eu lawrbaq lawrdzer sheuqghae naeqlaf-eu mae. Yawmuiq-aer cawba naeqlaf-eu mae. Aqyawf ngaq-euq saflar lavshuif naeqlaf-euq mae. Shaqzanq-anr yadaq-eu Miqyaer zaqdeuq nuima khaqduq ni ghae-eu mae. Aqjeq mirnae, shaqzanq guvgav keuvle mae laer siqnya-eu mirnae mae. Teu uqtaf, nuisar yaduq jav laqkhaq caerduq nuisar uqduq ya-eu mirnae mae. Cawshir narsmr ghaqlawq-anr yaqcan caev law hawr khawf, shaqzanq-anr ghaqler-eu mae. Yawdoer yawhaiq jeq keuvle gar maqguv-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq jir-euq maqbaw-eu Miqyaer mae laer aer-eu mae. Ngaq-anr muir-eu deuq khawmawr gar Miqyaer khawqjeq shardanr naeqlaf-euq mae. Uqduq-anr cir laeqnaeq laf-awr, ngaq-euq khmqmaq byan har luf mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq maqshir tiqyir ngaq-euq khoertav maqbyaer ni cantae le taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq nymr lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir jawr ma laer ca-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiqdui dui-eu Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq huiqdui dui mae. Miqyaer tiqlof laeqhmq naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqdui gharduq aqdui-anr muir-eu deuq-euq maeqshi khawqjeq shardanr naeqlaf-euq mae. Miqyaer tiqbyan ni laeqhmq naeqlaf-euq mae. Nawr ngaq-euq uqduq khoertav cir nae tsaq tsovnaeq laf-awr, ngaq-euq khmqmaq byan khar luf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jir-euq maqbaw-a. Aqdui-anr taf-eu guiqlanq mae. Guiqlanq jir-euq maqbaw-a. Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif luf mae. Guiqlanq teu aqmyanluf aqdui-euq maeqnan caw tae luf mae. Aqdui-anr pae-eu guiqlanq mae. Aqdui-euq maeqnan cantae taef-a. Jir-euq maqbaw-eu guiqlanq mae. Maqshir tiqyir yawqnan navluf cantae luf mae. Heugar hawngae, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer siqlar mawrlar-eu mae. Yawduq baw-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima saflar-euq cardawq nawr aqjeq jeq noeqtaq te. Ngar tiqpov paraer ma de. Tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ngaeqghae-awr bidzaq bidawr naeqlaf-eu Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof 23 yawnyir 1 heu-euq lafkhoer nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bosav mae. Teumirnae Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr nuijan anr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, uvlanr-awr bosav-awr hawpir naeqlaf-euq Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 2 hawr-eu 4 heu-euq lafkhoer nyiq jeq par maeqnaeq laf-eu mae. Daefluf-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, nuima sharduq jav-awr, shaqzanq-anr yadaq-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, khaqduq ni ghae-eu mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, shaqzanq puqle khawf yadaq mae laer siqduq luf-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, arsaq saq-eu jeq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu jir-euq maqbaw-eu Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof 23 yawnyir 5 hawr-eu 6 lafkhoer khawf, nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu huiqdui dui mae. Jir-euq maqbaw-a. Saf ghawr-eu jeq maqcaev-ir ni ghawrghawr-aer aqdui daefnya-eu lof-aer, Miqyaer gaq-eu jeq tiqkhaeq larkhaeq taef-aer khawf, kayir-eu caev-ir-eu laer maqjav-a. Yawqnan navluf aqdui yawdaef daef-awr saf ghawrluf-eu lof-aer, Miqyaer gaq-eu jeq, Miqyaer bosav luf-eu jeq ghawrcaf luf-eu mae. Teumirnae nawr yawqnan navluf Miqyaer nae bi bosav luf ma laq? Miqyaer-aq, nawq-anr bo yawr bo ghaq pyeuf-eu mae. Nawq-euq zir, ngaq-euq zir jir ngae keuvni bo-eu ghaq Miqyaer mae. Teumirnae nawq-anr bo-eu Miqyaer-euq maeqnan cantae lar-awq. Aqyawf nawq-anr yawmuiq-aer bo-awr, nawr zir jir ngae, yawmuiq-eu mirkhanq yawr yif-eu meuq meuq shuif lafkhoer nawq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a. Teubaqda nae Miqyaer-anr maqpov mawr-euq deuq-or, laejae-awr Miqyaer-anr pov-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer tiqpov hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar larghov-anr yawq-awr khovluf ma. Ngaq-euq dawq-anr gaq-awr larghov pannaeq laf-eu aqgeu ghaq-anr maqkaq, ngar aqyawf jawrgar urler ma. Aqyawf jawrgar urler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu ma. Ngar ngaq Da-euq nuirmanq manqma-anr nuir-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, ngaq-anr ghoe-awr ngaq-anr jan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer bi nuir ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr maqghoe maqjan le laer ngeur-eu nar, heuzir buq-ir ngaejawr-aq, aqkar kayir yawshuif ya-eu zir lafkhoer aqgar jawr-eu laer noeq te. Muiq-eu garma yawqkanr yawq maqjav-a. Muiq-eu garma tiq kanr taef mae. Muiq-eu garma-aq, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Teumirnae, yawbo yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae lar-awq. Heuzir taef-aer daef-awr arsaq saq-eu maqngeur mirnae, saflar yadaef-eu zir tiq zir par jav mirnae, Yeqsur-anr maqghoe nar, mqmaq maqbyav zarzir shir-eu mirkhanq-anr ya ir-eu mae. Nymq-mr aqdui daefluf-eu heuzir-aq, daef-eu laer aernyaq maqnyeur-a. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiqnan-aq, ngar shir mae laer siqnya mae. Aerkhawf, tiqpov parya ghofdaef lar laer yawqghaq navluf siqnya-eu maqngeur-a. Yawqghaq navluf shir-awr shirbyov-eu maqngeur-a. Aryamq tsaqlar ngae, tiqpov parya ghofdaef lar mae de. Heupov ya ghofdaef lar-euq taf nar, maqpar shirnya mae. Shir-eu jeq caevdov-eu mirnae maqshir-a. Miqyaer teulof-aer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, aqdui gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, nymq-mr nawr daef ngae nae nawq-euq khanq-anr saf ghawrghawr-aer jawrluf ngae nae, nuima nuinoeq yawshuif parlar-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr uqduq tanqsar lar-awq. Yawbo yawsanr Sanqpaq Miqyaer-euq maeqnan cantae lar-awq. Aqyawf nawq-anr yawmuiq paq-aer bosav-awr hawpir naeqmawf mae. Nawr mrluf sharluf-eu, nawr yawdaef daef-eu, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu, yawbanq yawlaeq yawshiv jircuq ni byaerdzae jir-awr, yawbo yawsanr Miqyaer maeqnan caw tae lar-awq. Tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer jeq byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif taef-aer pyeuflar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq hawr-eu, yawqjawr navluf narhaq luf-eu lafkhoer guiqlanq yanya ni, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq yanya ni guiqlanq cawshar naeq ma. Teu uqtaf, jawrshar maqdov khawf, laejae laejae-aer Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr narhaq geufluf-eu deuq nargawr taqler nyani khawf, guiqlanq cawshar naeq ma. Miqyaer-aq, nawr mawf nawr loq-eu yawqjeq navluf-anr yawmuiq-aer siqnya mae. Aerkhawf, nawr loq duidui-eu jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq mae. Kakhof-eu jeq yanya ni laejae-awq. Noeqtmq-eu jeq maqya nar, noeqtmq-eu jeq yanya ni laejae-awq. Noeqtmq-eu jeq tiqjeq maqya ni mq daefcif-eu nga. Nishawq parya daef ngaq siq. Nishawq aqjeq gharduq noeqtmq luf te. Yeqsur-anr maqghoe nar, iqnan nishawq naef yaf khof khawf tiqkawv mae. Noeqtmq duq maqjav-a. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Noeqtmq duq jav mae. Aqkar kayir nuisar of-eu jeq-anr noeqtmq nya mae. Guiqlanq shar ma. Baoq huiq-eu Miqyaer-or, narluf gawrluf-eu deuq, nawq-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu deuq taqler ni guiqlanq bifnaeq-awq. Nawr-aq, daefluf-eu Miqyaer mae laer bisiq-awq. Aqmeq. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, baoq huiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq jaceuq ma. Myanluf, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya. Jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-euq, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawq-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya. Jawr-aer huiq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.